Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten weekdays mode horor. Nah, sekarang kita sudah berada di Sungai Cisadane, ya bang ya. Iya. Ya, kita sekarang bermalam di Sungai Cisadane. Sekarang malam Jumat, teman-teman ya. Katanya di sini sudah terkenal lumayan angker ya. Nah, di sini Pas juga jam 1 malam. pas banget. Sekarang nih jam 1 malam teman-teman ya. Kita mau lihat keanehan apa aja di Sungai Cisadane ya. Wih, motor. Motor. Oke, lanjut. Oke. Tuh, oke. Entah itu apa itu, motor atau apa itu. Entah itu ada apa, motor ataupun apa ya. Jadi teman-teman ya. Nah, teman-teman, saya sekarang berada tepat sekali di pinggir Sungai Cisadane ya. Oke. Teman-teman, Sambil melihat sekeliling. kita lihat keliling yuk. Nah, oke, teman-teman. Ini kita tepat sekali berada di bawah dekat Sungai Cisadane. Nih. Nah, ini tidak terlihat sungainya, teman-teman. Ini banyak sekali pohon bambu. Maju gak? Terus. Hati, jurang. Wah, kita Terus. maju. Nah, teman-teman. Nah, kita di pohon bambu nih, banyak banget pohon bambu teman-teman ya. Pasti batu ini. Wah, ini parah banget teman-teman. Banyak banget. Ya, auranya nih dari tadi banyak suara-suara yang aduh, pokoknya bikin gua merinding teman-teman. Di sini dari tadi gua merinding banget dan nggak ada angin sama sekali. Gue bingung ya. Padahal di pinggir sungai ya, teman-teman. Nah, tuh. Nah, teman-teman. Oke, konon katanya di sini juga dulu Sungai Cisadane itu sangat disukai oleh para orang-orang Belanda, teman-teman ya. Karena dulu tuh emang Sungai Cisadane itu sangat bersih, teman-teman ya. Taruh itu di sini. Oke, kita akan naruh kamera seperti biasa di sini, teman-teman ya. Oke. Ya, oke teman-teman. Kita ninggalin kamera seperti biasa di sini ya. Oke. Jangan lupa like, komen, terus subscribe dan share ya teman-teman ya. Oke, kita pergi dulu ninggalin kamera dan lihat terjadi apa yang akan terjadi hari ini. Oke, yuk, Bang. Kamera kedua ya teman-teman, ini kamera kedua. Tadi kamera pertama, nih kamera kedua. Kita menghadap kali lagi. Oke, oke Bang.
teman-teman, nih bentar. Kita oke, baik teman-teman, kita bersama dengan warga setempat dari atau warga sekitar dari Sungai Cisadane dengan Pak Panji. Pak Panji, Sungai Cisadane emang terkenal angker ya, Pak? Kalau menurut saya Sadane aja kan itu artinya apa adanya. Iya. Itu ini kali dari zaman Bahala ya kan. Dari zaman semenjak Belanda juga kan jembatannya itu kan yang ada di sana kan. Itu tragis banget itu jembatan Saksi Bisu gitu. Nah, Bang Panji ini atau Pak Panji ini biasanya udah kejadian apa sih yang pernah dialami di Sungai Cisadane ini, Pak? Pengalaman saya nyari batu waktu zamannya lagi musim-musimnya batu akik tuh kan. Saya mencari sampai ke tengah-tengah nih. Saya berenang segini nih. Saya bawa karung, saya udah siapin sama kawan saya berdua. Ternyata itu karung saya taruh di pinggirnya. Saya tiban batu. Karung itu dalam keadaan basah. Pas saya nyari, keasikan nyari batu, itu nggak kenal waktu. Toto maghrib aja gitu, kayak singkat gitu waktu. Nah, terus saya sadar, teman saya kagak sadar. Man, ini udah maghrib, kita pulang. Ambil karung, ini batu udah siap kita bawa. Ternyata karung itu nggak ada. Di tengah-tengah yang ada kita doang berdua, nggak ada siapa-siapa. Nah, teman saya juga udah kayak orang bengong gitu. Udah masuk ke alamnya kali ya, kalau dibilang. Iya. Nah, sosok apa nih Pak yang biasanya menghuni di Cisadane, Pak? Menurut Bapak nih, yang apa yang pernah Bapak rasain? Itu kayak berbentuk kerajaan. Kerajaan-kerajaan kayak siluman. Siluman buaya putih, buaya buntung mungkin kali ya. Kalau saya nggak begitu ngerti. Cuman saya ngelihatnya sosok yang giginya tajam-tajam serem gitu. Oh. Mana Bang? Lurus sana. Kiri. Hah? Dapat itu. Masih dapat. Di jalan-jalan begini dapat. Bisa. Terangan kamera, terangan. Oke, teman-teman nih kita ada di gubuk angker nih, kayaknya nih. Di gubuk yang tidak ditempati, ya kan? Oh, tadi ini warung. Kalau dilihat dari bentuknya sih ya, Nah, tadinya warung ini. Cuma udah nggak di, iya udah nggak diaktifin ya tadinya. wah, getarannya cukup sangat kuat sekali sini, Bang ya. Wih, Apa itu? apa itu? Ada yang lewat, teman-teman.
Wah ini merinding banget nih, merinding parah ya teman-teman. Masih ke bawah. Diketawa, tahu teman-teman. Ini nggak denger bang, nggak dengerin deh. Apa ini? Deep ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya ada di hutan bambunya Cisadane. Lihat di belakang sini, pohon bambu yang rimbun sekali teman-teman ya. Nah, tadi banyak banget suara-suara yang bikin saya merinding nih teman-teman. Lihat, tadi saya dari tempat pojok sana, sekarang udah mulai ada hawa-hawa yang serem banget ya teman-teman ya. Sekarang kita mau taruh kamera di sini. Dan jangan lupa like, komen, serta subscribe ya teman-teman ya. Ini sudah nggak kuat lagi nih, banyak banget. Aduh, capek banget kalau tadi di bawah udah energinya udah parah banget teman-teman ya. Sekarang kita mau taruh kamera di sini ya, oke teman-teman. Yuk.
Kayaknya ada yang gerak tadi. Waktu lo kesana nih. Iya. Waktu lo kesana nih gerak. Bang udah pas belum? Udah. Ya oke teman-teman, saya rasa cukup untuk konten weekdays Muda Horor kali ini. Oke teman-teman, nanti jangan lupa untuk teman-teman like, comment, share, dan subscribe teman-teman. Oke. Kalau ngelihat sesuatu kasih tahu aja. Untuk kalau teman-teman lihat sesuatu atau apapun itu, Komen bisa aja. tulis di komentar ya. Dan jangan lupa like dan share kemudian ke para teman-teman ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.